Jah, aitäh. Võibolla mõned sattusid teist juba kuulma televisioonis uudist, aga kes veel ei kuulnud, oli juba teel näiteks trollibussis siia poole. Et siis ma kordaks üle, et eile valis žürii välja 12 pilootkooli Samsung Digipööre projektis teises faasis kaasalöömiseks 68 taotlenu seast. Võistlus oli väga tihe. Esimesed 8 kooli žürii valis suhteliselt kergesti välja, aga viimase neljaga oli ikkagi väga karm, sellepärast, et viimasele neljale kandideeris umbes suurusjärk 20 kooli. Väga tugevad head taotlused, aga ma näitaks nüüd kiiresti ära. Kõigepealt Ahtme gümnaasium, siis Kolga kool ja panen käe südamele, mina ei osalenud selles hindamises. Me kõik, kes tundsime mingit seost mingi kooliga, siis taandasime ennast hääletusest. Siis Lauka põhikool Hiiumaalt. Kus see järgmine täpp nüüd ilmus? Ei ole ilmunud. Nii, Miina Härma gümnaasium Tartust, Otepää gümnaasium, Pärnu Maikool, Rapla ühisgümnaasium, Roosna Alliku põhikool, Tallinna Kesklinna Vene Lütseum, Tallinna Lilleküla gümnaasium ja Tartu Veeriku kool ja viimane Vätsa põhikool Järvamaalt. Nii et palju õnne kõigile välja valitutele ja kaastunne ka, sest ees seisab 6 kuud väga tihedat tööd, aga nagu näitas kogemus eelmisel aastal esimese 8 pilootkooliga, nad saavad väga tõsise tuule tiibadesse ja praegu praktiliselt kõik need esimesed 8 pilootkooli on juba vähemasti oma piirkondlikud superstaarid ja nad ka sellel konverentsil on aktiivselt panustanud. Nii et digipööramiseni siis. Aitäh, Mart. Aga et tõesti saame ainult edu soovida ja siis jälle uusi digiuudiseid kuulata. Aga nüüd annan ma sõna siis Peetrile, kes siis alustab seda viimast sessiooni. Aitäh.